Televidente, bon nochi. Bon bini un bia mas hunto cu nos den otro edicion di De Frente cu Lupe. Paz y bendicion den cada cas di famia cu ta sintonisando nos avenochi. Televidente, avenochi nos lo bay tin un bunita programa cu nos a titula Ki ta e solucion pa e problema di maltrato di animal? Grandinan tabata bisa antes, Esun cu no tin amor pa planta y bestia lo no por tin'e pa hende tampoco. Ta esey ta algo cu ama crece for di mucha ta scucha y berdad. Un hende cu no tin curason pa un bestia y no tin pa mata nan, mi ta duda cu bo por tin'e pa bo prohimo. Riba esey nos ta bay papia benochi. Awe ta honra nos cu su presencia un bia mas, Pastor Lenden Marcelia, kende ta pastor di Iglesia E Porta y di profesion psicologo. Pastor, bon nochi, bon bini un bia mas hunto cu nos. Bon nochi, danki Lupe pa invitacion. Wel, ta un placer di tin Pastor un bia mas hunto cu nos. El bini un bia cu el a bin flangea di su beyisima esposa, kende ta señora Adiley Marcelia, cu ta manager den e caso aki di Dieren Asiel na Parera. Y ta un señora cu tin un voz espectacular y na final di e programa nos ta bira laga canta un cancion pa bo tende con ta propaganda mi ta haci bando, ta berdad e ta. Señora Adiley, bon nochi, bon bini hunto cu nos pa prome bia, no? Aha, bon nochi Lupe, hopi hopi danki cu mi por ta den e programa. Bon nochi televidentenan tambe. El placer ta di mi, e placer ta di mi pasobra cu mi di, ya, al fin pastor a dicidi di saca su media Naranja den pantaya pasobra ta un hòmber masha lus no ta gusta pa hende na su kasá. Anto de paso ta hòmber ku no ta bali a pega ta tip top so e ta bebe produktonan di Leañez i kompaya no riba. Su señora si ta dal su ponche kariba ta tampoko ay no ay no no pero boso mester tin otro kos ta hasi si no pa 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 e kon bira muchu sai si no. Si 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 si. Boso tin yu pastor? Wow, si. Cuantu? Nos tin seis yu. Kico anto bo sa mira television anto bo sa ay no a televidente bo a mira cos aki no a di ley seis yu homber na anto bo a keda asina slank bunita. Si nos tin cuater biologico anto e dosnan ta crianza si. Ay pero imagina bo y dos nieto tambe. Imagina bo cu tin cuater yu e tin un curpa popacha. Exacto exacto. Ta orguyoso di dje. Sigur sigur. Mi sa mi sa ma mira. Sigur sigur. Awo pastor, laga mi kuminsá hasi un promé pregunta. Bienestar di animal, esei ta importante pa Dios? Sigur, sigur. Nos ta mira for di inisio, for di e promé buki di Beibel, den e buki di Génesis, ku Dios a krea animal, promé ku el a krea hende, el a krea animal. Anto ora ku el a krea e hendenan, e ser humano, el a dun'é un tarea. Anto e tarea tabata pa kultivá i kuida Dios su kreashon, inkluso animalnan. Beibel ta bisa asta den e Beibel Santu ku Dios a trese animalnan seke hende pa e hende dun'é no tur e animalnan nòmber. Anto e nòmber ku e hende a duna animal, asina e nòmber ta keda di e animal. Ke men Dios, i tin hopi teksto mas den Beibel kaminda Dios ta papia tokante animal. Por ehèmpel, den e buki di Lei, por ehèmpel, ta pará ku riba dia di Sabat, hende ta traha seis dia, pero tin un dia pa sosegá. Anto riba dia di sosiego ei, e animal tambe mester haña su sosiego. Ken Dios ta pensa riba e animal tambe. Anto e ta duna e hende e ora e lei pa kuida e animal dor di lag'é tambe sosegá un dia. Anto tin un otro un lei tambe ta bisa no mara no pone bo sal na buey ora e ta trapa maishi. Anto einan e lokual ku e lei ta bisa eigenlik ta no laga e bestia osea e temponan ei hopi buey of toro tabata hasi trabounan di karga anto e ta bisa no bai pone un bosal ora e ta trapa maishi. Pasobra ta un doló innesesario e bosal na su boka. Ke men, Dios su hasta su leinan na prinsipio tabata pa sòru pa e animal no tin ku sufri. Sí. Sí, ke men, Dios ta kèr pa e animal. Eksakto. Awor, Adily, kiko Beibel ta bisa tokante di derecho di animal? Kiko Beibel ta bisa? No, eigenlik ta e E mesun kos eigenlijk, no? Ku Beibel ta papia. Pero loke mi por papia ta di den Proverbio, Proverbio dies, diesdos. Beibel ta papia di animal, doño di animal. Anto e ta bisa ku un hende hustu sa asta kiko su animal ta sinti. Asta sa kiko su animal ta sinti. Ke men Dios ta kier pa sentimentu di un animal. Hopi bia hende ta pensa manera, ai! Ta djis un kachó, ta un pushi, ta òf kualke ta un para, pero nan tin sentimentu. Nan tin sentimentu. Mi ta mi ta tin na tempu mi tabata studiante di aktuashon na Caracas, mi ta tin un kachó ku tabata un meskla di chihuahua ku pekines. E tabata yama Susi. Anto mi tabata bis'é, mi decía, su nomber ta Susana Reyes. Susi para sus amistades. Asina mi tabata bisa. No, Susi hasta hasi telenovela, fotonovela ku mi, asina mi ta tin e. Wèl, bo sa ku un biaha mi tabata pasa un fèrdrit masha grandi mes, no. Awèl, Susi a bin para ban di mi, banda di kama, bo sa ku mi sa ta lembe mi pia. Anto di gòlpi no, ora ku el a mira mi ta yora ku mi a drai wak no, bo sa ku e tambe ta tin lágrima tabata basha. Ke men e tabata sufri sam sam ku mi si mi vishon importante a kere, pero asina e bes i tabata ta. Sí, pero e ta bèrdat, un un animal ta sinti ku bo ta kontentu, e ta sinti ora bo tin tristesa, e ta sinti tur kos. Anto bo por mira, despues nos lo laga mira potret na esei tambe, bo por mira na un kara, bo ta tin bia bo ta mira un kachó riba kaya. Bo ta mira e tristesa e ta kana kabes abou. Mi ta kòrda nos ta tin un potrèt di unu ku a bai Hulanda, e ta yama Perla, nan yam'el al final. Anto nos ta tin potrèt di djele ora ku e tabata kinan na Kòrsou promé, riba kaya, ku su kabes abou, ku un tristesa. Anto bo ta mir'é na Hulanda ora el a yega, kabes na haltu sintá riba su sofá. Ke men bo ta mira kon. Di paden e ta sinti hopi mas mihó. Bo ta mira e tristesa. Meskos bo ta mira un hende ta kana riba kaya ku no tin kaminda di biba, un tristesa, bo ta mir'é riba kaya kinan den e e foral kachó. Bo ta mir'é hopi duidelijk. Pero bo sa ku mi a bin siña awor ke komprondé ku pushi tambe, no? Sí, pushi tambe. Mi tin un pushi na kas ku ta manda un tigre a yama Michi. Tur nan ta bisa mi, ay, e ta na estado. Mi ta bisa, no, loke ta pasa ta ku Michi ke kome manera deportistanan kada dos ora, mainta mester duna Michi kòrda. Dus Maria tin ku kome patei di salmon òf di di shrimps, di galiña, di di karni, esei ta su menu. Anochi ta pidi bo su buskuchinan, ke mi tin henter un menu, pero e no ke respetá tres bia pa dia, kada dos ora Michi ke. Ke el a bira asina gordo, no. Mi di ku nan, Wak pa nunka bo sali riba kaya paso si un chines mira bo na koe bo bai kushina bo, el tene bo kudou. Awel Michi ultimamente dos oportunidat e kos a pasa. E señora ku ta tras di mi na kas ta bisa mi, pasobra mi di ku nan, wak mi ta bai sosega un ratu, no laga niun hende bin mi molestia mi, no pasobra ègt mi ta kansa. Anto Michi ta drumi den e baño di mi, e tin su kama bou di e wasbak den. Bo ke sa ku e señora ta bisa mi ku dos bia a pas'é. Ku ora ke kere bay drenta den e push a lanta para no osea pone un kara masha mahos reis kontra dje mustr'e ku no ta pasa. Mi di kuné bèrdat ota ku kens bo ta e di no Lupe dos bia la hasi kos aki e no a laga niun hende para lanta para mes den e por nunka no pushi agresivo no pero el a hasiel pasobra ku el a e ta kuida mi ke mi el a skucha ke mi ta bisa el a el a hasiel no. Anto tin bia nos nos ta tin un konenchi na Hulanda. Ku ta ta biba gewoon den sala huntu ku nos, e ta ta biba den kas gewoon huntu ku nos. Anto mi ta kòrda ta tin un dia nos a yega kas lugá e konenchi a kibra e bahan. Mi a rabia kuné, Wenki ki bo ta hasi tal i tal. Anto mi ta kòrda mi a topa un amiga di mi riba markt, anto mi a kont'el ki Wenki a hasi. Anto e ta bisa mi a di lei, kon boso tabata ta lastu tempu? Boso tabata hopi drùk? Mi di kuné, si. Nos a drenta sali, e di, T'esei. E falta atenshon. Anto esei ta ta pasando. Mi a yega kas pidi el e pordona mi, sorry Wenki, ku mi no a duna bo atenshon, ke eseinan nunka mas E no hasi e no hasi el e. Ta na manera di manifestá nan kos. Sí, pa mustra su deskontentu, no? Juist, no. Wèl, ami ta bisa bo no, ami si stima bestia masha tantu mens, ègt, tur. Awor, kiko ta e promé tarea ku Dios a duna hende, pastor? Bon, lokual Aparte di loke ku nos a papia, no? Sí, ku e promé tarea tabata ta pa e duna e animalnan un nòmber i tambe ta un mayordomo, ken Dios a bisa abo tin ku bai kultivá i kuida e kreashon, inkluso animalnan, ke nos flora, nos fauna. E tarea di hende, hopi bia nos ta lubidá ku ta un tarea ku Dios a duna nos komo hende ku ta traha den su imágen i semehansa pa nos kuida di su kriaturanan. Sí. Eksakto. Awor, nos a papia kaba di e sintimentunan di un animal. Awor, mi ta kere a puntra, Pastor Lena, tin abuso òf maltrato di animal na Kòrsou? I despues mi ke pa Adilei tambe kontestá mi. Lo pesa lamentablemente mi tin bisa hopi. Anto no ta solamente kachó ku pushi. Burikunan. Bia bo ta pasa mara un mira un buriku pará den solo kayente mará un pida Kabritu. kabritu. Sí. Sí, kimen hopi animal ta wòrdu maltratá lamentablemente, lamentablemente na Kòrsou hopi. I ya, mi ta kere tin di haber ku diferente faktor, mi ta kere edukashon. Manera Lupe bisa, Lupe a lanta tende, Lupe su mayornan ta siña ku un hende ku ta stima animal, ku mata, ku nan ta e ta hasi algu den hende su kurason. Anto mi ta kere ku esei ta bèrdat hopi bia sierto edukashon ku bo haña, sierto eksperiensia, kosnan ku bo ta lanta mira den bo ambiente ta forma sierto manera kon bo ta mira animal. Anto mi ta p'esei mi ta pensa ku un di e, aki rato nos lo papia tokante esei, pero un di e solushonnan tambe ta kuminsá for di yòn eduká e mucha. Anto unda mas mihó ku na skol kaminda nan ta pasa hopi ora pa einan e enseñansa tokante animal bini na un manera sano ku nan hay un ku nan por stima animal i siña kuida di e animal. Ami lo bisa esei komo un Un di dos enseñansa. So mi ta Sí. e promé enseñansa Na mester kas. kuminsá Sí, na na kas, kas. klaro, Pasobra klaro. wak, si si muchanan ta mira ku tata ta bati mama, manera Dios di ta basta, Exacto. ta lógiko ku e tata i me lo skòp un kachó lo hasi surko, pasobra e ta respetá ni su kasá, ta kita Sí. bai para pa un bestia, Sí, no? Enton sí. den e sentido e Tin koe ho ta hopi triste. Lokual ku Lupe a menshoná tin hopi investigashon, hopi Sí. investigashon mundialmente komo ora ku bo mira mucha ta abusá di animal, maltratá animal, Un señal, esei ta un señal di atvertensia ku kasi sigur tin violensia doméstiko na kas ta tumando lugá. E ta algu pruebá ku den mayoria kaso ora ku bo mira algu asina serka mucha chikitu ku nan ta maltratá animal ku kasi sigur nan ta eksperensiando violensia doméstiko den nan kas. I den kaso di boso nan a dira na asil? Osea, bosonan tambe ta haña hopi animalnan ku ta bin maltratá? Sí, hopi. Tin hopi kaso. Konstantemente telefòn ta keda ring tambe di kasonan kachó mará na un kadena kòrtiku den solo, sin awa, nada. Ke men ègt repchi, repchi. Poko dia nai mi a haña ta tin un kaso tambe ku un puppy nan a kue un tie wrap peg'é na su pata. E pepi a krese ku e tie wrap pegá den su kueru ku mester a bai pa dòkternan a kòrta e tie wrap. Tin bia bo ta haña tambe mama mei ku nan ta mara e ke men nan no ta pone un banchi na su garganta mare pero mar'é ku e heru ku e kadena. Anto laga e keda asina ei kòrta tur e kachó su garganta. Òf tin bia nan ta pone un banchi fe dia ta ta pepi anto e kachó ta keda krese. E banchi ta drenta den su den su kueru. Kachó kimá. Imaginá bo esei. Si mi a mira den korant kinan kon inklusive un kaso ku tabata di banda bou si mi ta ekiboká kon a soya kompletamente un kachó ku zeta, no? Sí, sí. Poko dia na ei ta tin un kaso, e no a sali niun kaminda, pero nos a tende di dje ku un señora bai laga su kachó pun hende wak. Anto e hende a kima su kachó. Increíbel, no? Sí, sí, ke men hopi, tin hopi, hopi maltrato. Tin hende ta gewoon, ami no sa, ku nan no ta komprendé ku meskos ku ami ku bo tin ku kome, ku bebe, ke kachó tambe, òf pushi, òf buriku, kabai, nan tambe tin ku kome, ku bebe. Ku meskos ku nos no por soportá e solo fuerte ei riba nos. Nan tampoco. Sí, pero tin hende ta nace desgraciado. Osea ki donder nan tin cune cu bestia si nan tin cune ni cu hende. Sí. Anto ta pensey bo ta haña bo ta tur sort di cos ta pasa ta tuma lugar. Sí, ami ta kere cu tin hende nan no haña educacion, bo a tin hende cu loke cambia. Pasobra mi ta corda ta tin un bia nan a yama mi pa un caso cu ta tin un cacho mara na un cadena echt cortico asina aki mara na cura, no ta tin un dak, no ta tin awa, no ta tin nada. Anto m'a kore bai pa reina nan luga. Ora m'a yega na e kas ta un hende ku mi konosé, anto mi ta tin su number. M'a yam'é. M'a bis'é, El e tal hende, mi ta pará dilanti bo kas. Bo tin un kachó kinanan, mará na un kadena kòrtiku kòrtiku, pegá den waya, no tin awa, no tin nada. E di ku mi, Ah, ta mi kachó tal i tal ku mi ta stima mashá. Mi di kuné, Oké. Ok, asina. Mi di kuné, ok, ok, asina bo ta stim'é. Pero no por. No por. E ta den solo, mester tin un dak, e mester tin awa. Mi bai na bisiña, nan a yuda mi ku un embri awa, mi a pone p'e kachó. Pero e kos ei tabata ta segun mi tres or di mèrdia, mi a pasa bèk sinku or, tabata tin un kas traha. P'e kachó. P'e kachó. Sí. Ke men tin hende ta malbado, manera Beibel ta bisa, tin hende ta gewoon malbado. No? Anto tin hende. Tende nan mi ta pensa nan lo ta ignorante. Nan ta ignorante. Nan ta ignorante pasobra na chikitu nan haña amor di seka mama ku tata ke men nan sa kon pas'e over na otro i menos na un bestia. Sí. Despues di break lo mi ta ke pa pa Adilei sigui konta un par di kaso mas ku bo por a haña ainana no. Televidente nos ta pasa un rato pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante. No djis nos ta bai ku mas di e interesante tema djawe nochi, kita e solushon pa e problema di maltrato di animal. Nos ta bin bek un djis. Cuanto mas mi por soporta Mara nun cadena mucho perta Sin agua y cuminda y maltrata Yeah Ami no por sa di con costa manera Pone man na bo kurason. Hasi bo donashon. Y nos por cambia es nos no la kele nos no la kele. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Onche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinkonero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenette i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, Esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe diesdos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Kita e solushon di e problema di maltrato di animal. Den segmento pasá nos a laga señora Adiley kende ta manager di Dieren Asiel Parera p'e duna nos un par di komentario mas di loke ta pasa ku maltrato di bestianan. Sí, no, manera mi a bisa hoy diariamente nos ta wòrdu yamá dor di hendenan ku ta mira sierto maltratonan. Ta tuma lugá. Tin kasonan ku den pasado tambe a mira ku, por ehèmpel, nan ta mara un kachó patras di un outo, mara e kachó patras di un outo keda kore kuné. Ai no. Keda kore kuné gewoon lastrele kruelmente. Ke men e kosnan kruel, no? Sí. Ta tin otro un kaso esei Lenda nan eksperensiá ku su propio wowo kon un mucha ta pará einan na Seru Fortuna e ta ta tòg? Sí. Un sí, un mucha ta pasa e ta mira e mucha ta kana bai kada be lugá despues e mucha tabata tirando e pepinan den un barí ku kandela. Ai no. Sí, ke men ta kosnan hopi kruel. Ta tin un meneer, ta tin, nos ta tin, nos haña un melding di un kachó, esei ta pasa hopi tambe, nan ta bai laga e kachónan, e muda. Pushi tambe? Sí, muda bai laga pushi, laga kachó, laga tur kos patras. Anto nos haña un melding di un kachó, mama, ku su pepinan ka keda tras somewhere den monchi. Weg na e tras nan. Anto nos ta bai tin bia mi ku Lena tin bia 12 or di anochi. Ora nos ta tin tempu henter dia, anto Lena ta bisa mi nos por keda sin bai si no nan ta kere ku nos tambe ta meskos kende nan ka bai laga nan no. Ke nos ta bai bai duna nan kuminda anochi. Den banda ei nan tabata tin un kas ku un kachó seku seku mará na un kadena. Entonces mi a bai papia ku e doño mi a bisa duna mi. E meneer aki a bira asina un bes ku polis mester a bin. Gaña, pasobra ku Adelia a pidi el pa dun'é e kachó. Sí, paso e no por, e kachó no por keda den e situashon ku e ta. Bo ta haña hopi hende ta tin un kaso lastu ei tambe, un kachó mará ku un kandal. Ai no, hève hard. Kandal, ke men, gewoon e kadena mará na su garganta ku un kandal na dje. Bo sa ke esei ta nifiká, ah? Anto un señora a bai papia ku e manera ki diferente pia mi tin tur e videonan, e manera ki a koba e señora di tur manera. Despues mi a laga polis bai einanan, polis a ponele los e awor loke ka pasa ta ta ku polisnan a yega en e kachó bon gordo dikon pasobra e señora aki tabata pone kuminda pa e kachó. E señora a asta traha e kura pa e meneer. Paso e meneer a bisa ku e kuraun ta bon p'esei por laga e kachó lòs. E señora a invertí 3000 florin. Pa traha e kurá p'e. Traha e kurá di moda ku e kachó por haña su. Libertat. Libertat. No. Nada. E ta marendo mar'é ku un kandal. Ora polis a bin el a ñeta kit'ele. Entonces e ora ei ku awor e kachó ta lòs. Sí. Sí, awor aki nos tin un temporada ku nos no a bai wak atrobe, pasobra bo tin ku bolbe bai bèk atrobe, pasobra despues di temporada nan ta bolbe. Hasi meskos ku mi nan bo ta mira kon ku tin algu den e kabes di e manera aki ku no ta bon. Si, lokual ku Lupe tambe a trese dilanti no, ku tin un relashon tambe hopi investigashon, sikologia, nan hasi hopi investigashon tokante ban bisa e kapasidat pa tin empatia, ku bo por pone bo mes den sapato di un otro hende, anto hopi bia ora bo no por pone bo mes den sapato di e animal, Hopi bia bo no por pone bo mes na zapato di hende tampoco. Ta p'esei hopi bia tin un relacion entre e bo bisa violencia of maltrato di animal cu maltrato y violencia contra hende tambe. Pasobra si bo no tin e capacidad pa pone bo mes den zapato di un otro persona of di un animal sinti kico e ta sinti, anto si bo no tin e capacidad ei, E ora ei bo lo bo no tine ku hende tampoko. Sí, sí. Ami tin poko morkoi inkluso. No, nan tabata nuebe, ta den mi kurá nan a kos, e kos e hera bira un kaso pasobra mi yu grandi ta pasa riba kaya di gòlpi un atardi mira e morkoi, no. El a pasa ku mi ruman hòmber puntra tur kas di tur nan yantil di ken e ta. Anto tur a bisa con ta di nan, Ere di mama ki nos ta haci? Mi no bel ere nos ta tum'é, paso e tin doño, bo por laga e riba caya asina tampoco. Nos a pone e nomber di Carla. Lugar kiko a pasa nos no ta sa cu Carla ta na estado. Di golpe asina ki un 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 cierto cantidad di dianan despues mi ta mira mi guestnan ta trece poco morcoy chikito asina ki den man. Lugar Carla haña yu ata e yuna mira aki. Atami ku nuebe ora mi yu hòmber a sinta regalá unu ora mi a keda ku ocho mi no por sa kiko e otro seis nan no mi tin ku ègt wak ta konta bes ku nan pasobra ku mi a laga nan krese te na un sierto tamaño te asina aki pero mi nan ta bira muchu anto ya ku mi ta bai hasi ku tantu morkoi awèl pa mi a duna nan no a di lei mi a sinta Was ken masha bon mes ta ken tin echt amor pa bestia. Exacto. Anto mi duna mucha muhe ku ya e ta top. Osea si bo mira kon e tin mi morkoina huntu ku dos ke tambe tin no. E henter un menu, nan ta come tur sorto di cos, nan ta, anto esun di mi nan tambe no, awe ta dia cu nan a come mango, ayera nan a come patilla, anteayera tabata le, como ta bisa, lechuga mi ta duna nan, esun romana, mi ta cumpra pa nan. Tur dia nan tin un cos diferente ta come no, pero mi ta stima mi morcoinan no, pero porque sa cu ta resulta cu un dia ta pasa un un homber mericano dilanti cas, Carla ta canando dilanti, Anto e e meneer ta bisa, Ata, ta mi morkoi pasobra ku mi señora tin un aña ta yora p'e morkoi. Ata. Mi di Hesu, Reinaldo mi yu ta bisa e mama, ata e doño di Carla parese mi no por ta. Awel bo sa kiko no, ora ku m'a haña mi no, mi di kuné, bo tin sigur? E di, Si, pero pa bo mira kon naïf mi tambe ta ta, no mente kansá, estúpida, mi mes tur dia mi ta krea mi mes estúpida ora ku e pasa, mi kòrda. Mi di kuné eso bai si ta asina ki nos no por keda ku koe hende mester dun'el e morkoi. E ora di kiko a pasa? Mi di kuné pero kon kondishon si laga e yama su yunan ayo promé p'e despedí pasobra e ta biba nèt den mesun kaya di mi kas pero te na skina no. Bo sa no ku ora ku Carla a me pone yunan un pa un bo sa ku di gòlpe morkoi a kuminsá lágrimanan a kuminsá sali. Ai pika. Awel no pa su siguiente dia e kasá di hòmber ta bin bisa mi Ku e morkoi. Ya, awe ne bieu ne grandi kaba, su ochenta ne. Bon, straño cu e mi mes mi mira yuna pasobra ta straño pasobra ta un male mi ta tin bini un male pero bo homber a bisa mi ta un female e di cu mi no mi no mi ke mi ke mi morcoy bek e di cu mi no sorry a rasa asina aki cu mi den mi cas para e di hm si ami a perde di mi perde bo tambe esey mi ta duna bo bek bo sa ke cos era bira un caso di polis. Pasobra mi remate señor ei. Bo sa ku nunka e duna mi e Carla bek, no? No, Wow. pero era imposible tampoco. Si, anto ami dor ku mi ta wende asina druk di tantu kos, mi ta pone mi tur dia mi ta yama polis ei pa bai ku mi na nan kas. Pero nunka mi bai, al final ora ku mi haña tempu, bo ke kere pastor ku ora mi a bai, Na verhuis te djei nan ta einan mas. Mi a perde Carla asina aki. Wow. Awe e koisé duel so si bo ta tin berdad amor pa beso no por ta laga keda ku su yunan. Claro E ta trae no. kontesta mi si bo ke bo duna mi un par mi ta bai ku mi absolutamente. Claro ku no. Mi abo lo regala bo yunan ami no. Anto mi a keda ku nan. Ante koe ta hopi tambe na e ta puntra pa regal'é asina fácil. Un kos ku nos ta mak mei tur dia tur dia na asil ta ku nan ta keda yama. Sorry, mi por a bin trese mi kachó? Mi bisa, dikon? Kiko a pasa e kachó? No! El a bira bieu, mi n kere mas. Ta tin un meneer a bin na porta, e di ku mi, bo sa mi por tuma mi kachó pa slape en? Mi di, meneer, dikon? Kiko a pasa e kachó? No! El a bira bieu, mi di, meneer, Increíbel. e kachó a sirbi meneer tur su añanan. Awor aki ku e ta grandi, ke tin mester di meneer, meneer ta. Purba mat'é, ke mi a tin ku muri. Sí. El a keda pensa, el a bira bai. Wak tur dia nan ta yama, tin hende pa bo ègt konvensé. Manera tin un señora a yama mi, e di ku mi, si, si nos por slap in su kachó. Mi di kuné, dikon señora, ke a pasa e kachó? Si e kachó no por bai af. Mi di, señora yama un veterinario kaba? No. Mi di, Señora, ta yama un veterinario, wak si tin algu ku e veterinario por dunele ke por bai af. Despues di un ratu el a yama mi, bisa mi ku veterinario dune un zeta. E toka i ke men e bida di e animal tin asina poko balor ke men pa tur kos, pa ègt pa tur kos mester slap in. Un animal. Ke men, mi ta pensa, ya, si nos tambe tin sera i kurpa, bo ta bai dokter, bo ke pa nan mata bo tòg. Pero asina ke e mentalidat. Ta p'esei bo ta bisa no Adeley ku nos no televidente, nos grandinan di antes no tabata universitario pero nan ta tin hopi sabiduria. Paso pa nan bisa ku si no tin amor pa planta i animal bo no tin pa hende ta paso ta hendenan ku ta tin hopi sabiduria. Sigur sigur. Sigur sigur e ta e ta algu bíbliko tambe no ke men osea nos ta bisa na Kòrsou nos ta kreyente mi sali efo nan puntra un hende mi ta hasibo un pregunta kiko Dios ta nifiká pa bo 99 di e shennan lo bisa mi Dios ta tur kos pa mi o si Dios ta tur kos pa bo su kreashon tambe mester ta tur kos pa bo e animal tambe mester ta importante pa bo so ta di Dios e ta ta Dios a kre'é. Bo ta stima Dios, sí, Dios ta tur kos pa mi, Dios ta den mi kurason, pero mi no ta mir'é den e práktika. Manera e teksto ku Adiley a usa den Proverbionan, ku e hustu ta take care di e nesesidat di e animal, e hustu ta sinti kiko su animal ta sinti. Ami ta kere un hende ku ta di bèrdat ta stima Dios, imposibel e por maltratá òf e ta indiferente òf e ta siegu pa maltrato, pa abuso, pa krueldat. Espesialmente e krueldat ku tin dia bo ta mira rondó di bo. Ami ta pensa, si di bèrdat Dios ta tur kos pa bo, lo bo sali na defensa di Dios su kreashon. Exactamente, no? Manera, mi tin, mi tin tres persona ku mi konosé hopi, un nan ta mi amiga ku ta Soneska Davila, e otro ta Latifa Senchi ku ta ta na PSB, anto un otro ta un señor ku ta na embahada merikano. Tur tres tin nan kachó, si bo mira e kachónan, no, kon nan ta, Wel, esun na embahada americana nan di cu e cacho tin mas shimi ke doño. Wel, Soneska ta cu su cacho Annie, e yama. Latifa tin mesun cos, osea ta tres cacho no cu ta gewoon manera tres hende nan ta tres yu di nan no. Anto mi bisa si tur hende por trata nan beses. Mi a keda di hasta haci un programa un dia cu nan pero awor Sí, cos ta nan great. ya, mi ta dada den mesora no. Sí. Manera na Clínica Veterinario Parera, toch? Ta banda di Banda di Dierasiel. Dierasiel, sí. Awel, einan tabata tin un dokter, mi sa ke ta eina ku yama Dwarkasim. Ah, sí, no, entei mas. Entei mas. Awel, mi a haña mi na dos oportunidat ta tin ku bay mak, laga mak af mi dos kachónan di diesocho aña ku ta Lady ku Stephanie, pasobra e pobernan a bira ègt un nan ta tin salbashon den e situashon nan ta, nan bira malu, nan tabata bieu. Awel, ora ku e momento mi na wak promé. Kos ku mi ke ta drumi nan promé. Ora bo kabi drumi nan tur despues bo ta pone inyekshon pa mak nan pasobra nan a bisa mi ku e e koi ta kima den nan kurpa hopi no. Awel mi ta bisa bo televidente si bo a mira kon ami a den e brasa di dòkter Duarcasin a yora lo bo bisa bon ta kita Ta amante den homber ke muhe ta ta kika. Ma yora no, anto e dokter ta konsolá mi pasobra ku el a mira kon mi a sufri ku mi kachónan nan mester maka. Despues mi mester a bai ku nan, mi a bai ku nan bedera nan te na Baya Beach na Yantil kore rònt Kòrsou hasi mi último pese. Ai mira mi sinta papia ku mi ta kuminsá yora. Sí, no e kone i ta masha tristu. Nos ta tin nos ta tin un hamster. Na Hulanda nos ta tin kachó. Aki nos tin seis. Na Hulanda nos a tin un hamster ku un piska. Imagina. Awel, nos a bai un konferensia, a bin oppas pa wak e yunan, nan a bin ku otro mucha, nan a habri kouchi, hamster promé, na promé instante a bai, despues nos haña e hamster un dia mardugá, kontentu, m'a bai pone bèk den kamber di e muchanan, lugá, ora nos a lanta mainta e hamster ta ta malu, mi no sa kiko el a kome, lugá e hamster a muri. Ata. Mira aki, nun hende den cas sin ta sirbi, ami a drenta sconde den baño, no tur mucha plat, lenden tur rende Na plat. yoramento. Na yoramento, nos mester a warda despues pa ora lenden a bin fey trabou pa haci enter entiero Sí. di e hamster, despues nos ta tin e pisca, e pisca nos ta tene diesun aña. E e. Nos pisca. Ta hopi. Anto nos haña un bishita di un mucha homber ku ta muchu bon mucha el a tira un pipita venenoso den e awa. Ora mi a mira e mi a kore sak'é pero ya tabata lat. Pica. Anto mi ta papiando ku Lenda na telefon, e ta na trabou, pero e piská a keda na bida si. Anto mi ta bahando asina ki trapi, abri porta asina Rolanda mira e piská drumí. Mi ta bisa, Lenda! El a bisa mi, mi ke tende, mi ke tende, dale telefon sera. Mi so. Ay, Dios mio. Henter. Laga mi mi so. Un drama mi a goso ku bo piská. Trobe mester warda pa hinka piská den kaha pa Ay, no. nos bai dera. Ay, bo ta pone mi hari ta yora, pero kere mi ame yora di bèrdat, bèrdat di e tambe pasobra ku Con wèl ami sin por su mi por ke sufrimiento nan. Awor mi ta ku Michi mi ta blo pensa. Michi tin diesocho aña te unico mi ta bisa mi ta pidi Dios tur dia m'a pidi Dios semper laga pa mi mi bestianan muri morto natural no pa un auto mester trapa nan ni nada di cos. Y danki Dios Michi ta un mucha super domestica. E ta masha masha fashion den su comportamento, no? Osea, e sa cu anochi mi ta pone su corante bou di ducha, ta einan si e tin cu orina ta bay, si el a el a haci su otro cosa ta dobla e corante, e ta bin seca mi, bin lanta mi, e ora maruga y si ta cuatro ora el a bay af ota e ta bin lanta mi pa mi bay cune den baño, so mi tin un paki di baby wipes, anto e ta para nechi dilanti e baño, hisa su rabo pa mi limpi'e. Tur e konekta tuma lugá ku mi pushi. Pushi ta super super eduká mi ta bisa bo. Un ta Mucho ta bai su konto despues e sinta shusha bon no e ta bin pa mi limpi'é. Anto asina e kos ta bai no ègt no. Awor ta un pregunta no ta stranheronan so ta trata animal bon òf bo ta haña ku tòg tin hende akinan na Kòrsou ku ta trata nos animalnan ami sigur ta i abo tambe i abo tambe pero despues di break bo bisa mi ke nos papia bon televidente nos ta pasa atrobe pa kumpli ku otro kompromiso ku nos anunsiantenan Jesus ta bèk keda ku nos. Cuanto mas mi por soporta Mara nun cadena mucho perta Sin agua y cuminda y maltrata Yeah Ami no por sa di con costa manera Pone man na bo kurason. Hasi bo donashon. Y nos por cambia es nos no la kele nos no la kele. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Heritage Design Inn, antes Rose Inn di Tavio Sentiago, ta situá den e kurason di Rincon. Heritage Inn yamá na e herensia kultural di e pueblo di Rincon, ainda den boka di pueblo ta konosí komo Rose Inn, un lokalidat di mas ku 60 aña den man di e mesun famia rinconero boneriano. Ku su kambernan renobá pa dos persona, televishon airco, kitchenet i baño privá i ku dos restaurant na e mesun lokalidat, Esnan ku ke degustá e kuminda krioyo di Rincon. Pa mas informashon, kontaktá nos pa reservashon serka Ruby na telefon sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku, sero nuebe, dies dos. Nos ta warda bo pa duna bo e trato ku bo meresé. Heritage Design Inn. Televidente, continuando e ultimo parti di nos programa, awe cu nos tema Kico ta e problema di maltrato di animal. Pa esnan cu ta sintonisando nos den laat, awe nos invitadonan di honor ta Pastor Lendon Marcelia y Señora Adiley Marcelia. Den e segmento pasa nos a laga un pregunta, no? Cu lo mi ke pa Despues ku mi pasa ku un ku tin ku ta warda mi semper ke bo mesa den ultimo parti mi tin un ku ta kompaña mi enton despues bo ta duna mi kontesta no enton televidente bo mesa ta den zee aki den zee aki mi tin e ta mi ponche caribe ami con mi ponche mi ponche y yo porque yo no tomo ni fumo pero si bailo pegada y con mi ponche caribe dile aña si compañia anonima e ponche ku ta poncha tur ponche ponche caribe. Mi n ta bebe ni huma, pero si mi ta balia pegá ku mi ponche Caribe. Nos a bisa aña ku nos a dale na papiamentu tambe. Mi por bisa puntra mi invitadonan si nan ta bebe ponche Caribe. So tur bo mes sa kaba del bien ta tip top e homber ki ta bebe. E señora ta tambe ta hasi tip top, nan ta mira televishon traha yu. Esei so nan ta hasi, nada mas. Awor ya bo sa e ponche Caribe ta keda pa mi cameramannan ku awe lo be disgustá huntu ku mi nos ponche Caribe, pero ya bo mes sa. Leañez tin tur su produktonan den tur supermarketnan na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Statia, Saba, pero asta na Hulanda i Merka manera nos ta bisa semper nos Ponche Caribe ta dominá merkado. Ponche Caribe di Leañez i kompania no. Awor si nos ta bai pa e kontesta. Mi a puntra si aki na Kòrsou tin hendenan ku ta stima tambe e bestia bo ta pensa òf ta hendenan ku ta bisa stranheronan so. Si, tin bia tin e pensamentu ku ta manera stranheronan so ta stima animal, pero esei no ta bèrdat. Mi tin ku bisa si ku nos ku ta stima animal no ta den e mayoria. Si. Esei ta, ya. Esei ta jammer. Esei ta jammer, ku nos no ta den mayoria ainda. Ainda, pero nos ta spera ku un dia nos lo yega ei. Mi tin un suegra ku ta loko loko ku animal. E ta tin asta un baka na kas. Imagina bo. Si, e ta tin asta un baka. Semper e ta bisa su yunan, nos tur ta yam'el e nana. Si. Pero e ta bisa semper ku su animalnan ta yam'é mama. Aba tene ki ami si ta kere pasobra bo sa ku Michi ta yama mi mama. Si no. Michi mainta ora ke lanta ke mama mama e pushi mi ta bisa bo bon ta mi ta birando loko hasta ki luga e pushi ta yama mi mama no anto mi mama semper ke en pas descanse tabata tenta mi sa Lupe a pari un pushi Lupe ta tin yu muerto Dios a duna un pushi mi mama ta tenta mi no pero e ta bisa mi mama. Awor mi suegra tambe ta bisa ku su. E ta bisa. Cachonan awor aki cu e ta hopi grandi e tin tres cacho so. Sí. Pero normalmente nana ta Semper tin hopi, sí, hopi cacho. Nos a lanta semper tin animal na Sí, cas. sí. Mi mami crianza tambe semper nos a lanta fey chikitu semper cu cacho, cu pushi, semper, semper. Ke men. No, pero bo sa no, ami door cu mi tin mi bed and breakfast mi ta haña hopi, vooral Hulandes ta bin hopi cerca mi, no. Ayera toevallig ta sinta un pareha di Duitsland cerca mi, anto nan ta bisa mi cu nan kier mustra mi algo. Ora nan mustra mi, nan mustra mi un potret di un cacho cu bo ta por a conta su repchinan, osea tristo su cara, anto nan di cuminsa aki con nan por haci pa nan por haña modo di si tin un caminda cu nan lo por hib'é, cu nan por cuid'é, pasobra nan ta mirando tur mainta ora cu nan ta pasa, anto nan ta dunando cuminsa ta dun'é cuminda cu tur e cosnan ei. Mi di bo sa no, lamentablemente mi kier sa cu Si bo m'a mand'é kualke kaminda por ta, pasobra ami antes a tende mi ta tin un konsepto robes di bosnan, mi ta tende ku nan ta bisa ku ora hiba nan pa bosnan, bosnan ta mak nan af. Sí, esei tabata antes, pero awor aki nos tin un bestuur nobo, nos ta un Ku abo bestuur na nobo. kabes? Sí, no, ami ta secretaris. Anto nos tin Shadi Elhage ku ta na kabes, anto nos tin nos penningmeester Ta difísil ku bosnan den e kaso ke e koe ta tuma lugá. No, e no por tuma lugá. Eksakto. E no por tuma lugá. Dus esei ta algu ku nos ta pone hopi kla pa tur hende ku e matansa di E mester ta un kos animal. ekstremo. Sí, loke ku ami semper ta hasi manera por ta outa dal un kachó riba kaya nan ta yama nos ta bai wak hiba e veterinario mesora. Anto ora e veterinario ta disidí ta bisa nos ku tende esaki nos por salb'é òf nos no por salb'é. Anto ora ta keda den veterinario su man. Juist. Si e bisa nos no por salb'é ku ta slap mester slap e en p'e no sigui sufri, e Esei ta un otro veterinario kos. esei ta un otro kos. Pero e asuntu di mata kachó pa loko wak nan a hasi el e hopi aña pa supuestamente. A solushoná e problema di kachó di kaya no e no a e no a solushoná nada. Pero bo sa ku europeonan si bo ta kore riba Caracas bai wèg manera banda di Villa Park Zuurzak bai dilanti e europeonan a a tuma un kustumber ku nan turistanan nan ta kumpra baki di kuminda pone anto bo ta mira nan sea atardi òf mainta nan ta yena anto bo ta mira bòshi kachó ta kome nan anto bo ta mira ku tòg nan tin hopi kurason pa bestia anto bo ta bisa ki dia nos ta e Wak, e problema di nos televidente ta ku nos ta trapa nos mes hende, nan ta kita para pa kachó. Ta? Pasobra nos ta duna honor na tur ku bin djafó, pero esun di nos mes, pa kon bon ke ta, nunka nos ta nos ta elogiá nos mes hendenan, den gran mayoria, no? Anto, e ya bon por forwagt ku nan ta bai hasi Sí, anto mi ta kere hopi bia wak, bo ta mira hopi hende si ta kana nèchi ku un chihuahua, ku un pudel, ku eseinan, anto nos kachónan krioyo. Sí. Hopi bia nan ta wòrdu ku nèt nèt e kachó krioyonan i ta resultando e mihó kachónan. Hòmber, no papia mes. Mihó kachónan. Mi ta kab'é ku mi sta sinta yora den programa. Mi ta kòrda Bruna, mi Bruna padi Bruno ku ta mucha hòmber, Gina, Stephanie ku Lady, kuater kachó. Asina inteligente no ku nan tabata kuida mi no ku Stephanie ta drumi na mi por dilanti, Gina, kon ta bisa Lady na esun di patras, anto kada ora anochi Un ta yega ku su nanishi lanta e otro fe soño pa nan kana hasi warda. Despues ta Bruna, despues ta bin Gina. Kada un, osea mi kachónan tabata ègt bestianan bendishoná mi ta bisa. Anto ami ta bisa, si un hende por stima un bestia keré mi no, bo por stima ainda. Awor Dios a krea animal pa un propósito spesífiko brevemente? Tur lokual ku Dios a krea promé ku el a krea hende, p'esei el a krea hende último. Pasobra tur e kosnan ta sirbi pa nos bienestar. E naturalesa, mi ta tende hopi historianan di hendenan ku ta animal ta manera un terapia pa nan. Asta tin na Kòrsou mes nos tin e dolfijnnan, hende ta bin di afó pa landa ku dolfijn, tin hende ta kabai, kuida kabai òf kore kabai. Anto pasobra nan a bin diskubrí ku Tin algu entre e relashon di animal ku hende ku ta na bienestar di e hende. Anto mi ta kòrda un historia ku mi a kaba di lesa di un señora ku e kachó tambe ta di edat haltu, anto el a disidí, su veterinario a konseh'é pa kana ku e kachó. Anto el a bai kana, anto ora el a bai kana ku e kachó el a diskubrí, ey, e kos ta duna mi alegria, e kos ta duna mi goso, mi a sinti mi ene Kontentu, mi ta lubida tur strès ta bai dor di kon hasi algu huntu ku mi kachó, mi tende, mi ta mira e paranan, tende nan ta kanta, e airu fresku, anto mi kachó, mi kompañero, hopi hende grandi ta tin tin konsuelo, tin e kompañerismo di e animal. Ku ta konsolá nan pasobra nan t'ei tur dia, tur ora. Sí. Ami mes ta un mi ta mi so, pasobra mi dos yu hòmbernan, un ta na Boneiru, otro bai ku su señora na na nan ta na kas mas. Ami ta Michi ta kompañá mi, i ora ku mi ta ku Michi mi no ta sinti mi so, ke rei mi, i mi ta bati mi alabansanan den kas, no. Asina mi mi ta sinti mi ta ku ta ku hende mi ta, mi no ta sinti mi so, no. Ami tabata antes muhé ku ta tin masha miedu mes, pero ami ni miedu masha tempu pasobra ku Michi ta manera detektá mínimo kos asina aki, e ta pendiente. Sí, Awor sí, kiko sí. por ta kousa di maltrato di animal na Kòrsou bo ta pensa? Sí, ami ta pensa, manera nos a bisa hoy, tin hende ta falta di edukashon, nan no sa mihó, No, no sa ke mihó. men nan a kria asina i nan a lanta mira por ta nan mayornan ta maltratá e animalnan. Anto ya, manera mi a bisa hoy no, Bijbel ta yama cierto dendenan tambe asina gewoon malbado. Di hende ta echt gewoon cu ni maske kico bo purba, pasobra bo ta purba no, bo hopi cas bo ta yega, ami mi manera cu mi ta yega si kendenan semper ta cu gewoon cu amor. Pasobra tin hende ta bisa no bo tin cu yega kita e cacho, no, bo ta yega bo ta papia kende cu amor. Awor mi ke toca un punto no, Pasobra nos ta papiando di animalnan pues doméstiko, osea ku Dios a kria pues, no? Pero tambe Dios a kria planta ku animalnan pa nos por haña moda di biba di dje, manera bijvoorbeeld galiña, osea baka, etcetera, no? Un bia mi ta kòrda un hende tabata tin, mi por bisa manera tres galiña asina ta tin, tabata kria. Anto mi di kune, mi di anto, kon kon bo ta pensa bo ta laga nan sigui bia? Mi di, no, mi ta kriando nan pa mi mata nan. Mi di, kon bo mata un bestia ku bo meta kriando? Mi di, koe si mi ta komprondé. Meskos ku un bia un aktris a yega di bisa di di Hollywood kon e maltrato ku hendenan tabata hasi ku e galiñanan di Kentucky Fried Chicken. Anto el a manda un video kon nan tabata kana riba nan, trapa nan. Osea, e tabata un abuso, sorry ku pa e negoshi ku mi tin ku menshoná, pero esei ta di bèrdat, el a wòrdu pasá. Anto, ya, e hende hòmbernan ta ku lars diki, anto tur e galiñanan tabata e pròp un riba otro, anto ku nan tabata tama, anto el a diskutí pleita e kaso i mashá p'e bes. Dus mi ta bisa, ya, lamentablemente ora bo pensa tur e ku no tin ora bo no ke ni kome ni bestia, ni kome, bo no ta kome ni berdura ni nada, pasobra bo ta pensa ku tur lokual ku Dios a krea ta. Sí, pero asta e animalnan ei, anke ku nan ta wòrdu komí, mester wòrdu bon tratá. Promé ke esei, ke me manera ku nan ta nan ta kria nan riba otro ku nan no por ni move, ku nan. No, e ta un kos inhumano. No, e ta un kos Tambe es kos mi ta bisa bo, i tambe ta inhumano, so tin ku papia tambe ku hendenan ku ta kohe nan bestianan pa siña bestianan pa hasi sèks ku nan, hasi porkeria ku nan. Ke me e kohe tambe ta otro maltrato, otro abuso animal. Sí, ta maltrato. I ta algu Beibel ta papia di dje tambe, ku tabata den lei ku Ku ta tin asta kastigu di morto. Kastigu di morto pa hendenan ku hasi sierto práktikanan asina. Eksakto, eksakto. Awor dor mi lamentablemente nan a hasi mi tempu, nos tempu a kaba. Brevemente, tin un lei ku ta protehá animal na Kòrsou? Sí, tin un lei ku ta protehá animal, anto for di promé di yanüari el a drenta na vigor. Ke men en realidat no tin mag di tin un, komo ta bisa, kita un animal su libertat. No, manera por ehèmpel kachó, no. Pa mar'é na un kadena, wak, bo por mar'é pa un kousa en realidat. Òf in keda un kouchi ku ta ke tin ke e mester por move manera segun mi ta twee vierkante meter e mester ta pa un kousa. Si e animal ta forma peliger pa su mes òf òf pa otro algu asina. Pero no pa manera tin hende ta pensa mi ta kria e kachó den un kouchi un pa un. E kachó no por move, e kachó no por hasi nada, e ta biba, ke mel a nase den e kouchi, anto tin hende ta pone den e kouchi mar'é tambe. Increibel. Ke men e no por move kaba, anto si e ta mará na un kadena mes mas di dos meter, no, anto ku no tin nada ku e por mara su mes na dje, anto e kadena no mester ta algu permanente. E mester ta gewoon algu eigenlijk si bo tin kachó bo mester por sera bo. Ta importante pa sa ku tin lei ku ta proteha pasobra nan un hende nan por akudi ora pa e tipo di kosnan aki. Ya, nan por yama un number sinku diesocho ochenta i tres kuarenta. Sinku diesocho. Ochenta i tres. Ochenta i tres kuarenta. Ya bo sa si bo ta mira ku tin kualke abuso ta wòrdu kometí na animalnan te bini ya ku awe nos a duna e e kon ta bisa e importansha aki. Na nos animalnan ya bo sa na unda bo por yama pa bo por notifica, ok. Pues lamentablemente nos tempo a caba asina aki pasobra cu televidente bo a bisa cu na final nos tin un paharo cu e ta animal si e ta den hende un para ta bay canta pa nos e ta un ruiseñor anto nos a bay pone pa bo na final di e programa aki pero mi kier aprovecha yama pastor Lenda masha masha danki den un drama bia mas bo presencia tambe masha danki. Keda bunita manera ku nan ta di paden i pafó. I tambe un danki televidente na tur tur nos anunsiantenan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na nos maravioso ekipo tékniko, pero foral na bo televidente ku un bia mas a permití nos drenta den e kalor di bo hogar òf di bo establesimentu komersial. Masha masha danki pa su felis anochi, Dios bendishoná bo i risibí un dushi sunchi di sabor kurasaleño, boneriano, rubiano, venezolano. Mua! Te despues si pa bo stan den bògt aki, mua! Anto awor aki nos ta bai sera ku un bunita ruiseñor ku ta bai kanta pa nos un kansion ku nombre. Engañoso Corazón. Engañoso Corazón. Pues nan, Aley Macedo. Engañoso corazón, me has causado tanto mal con tus locas decisiones. No te cansas de mentir y también de imaginar tus perversas intenciones. Hoy te pongo un hasta aquí porque ya no puedo más, insolente corazón. Te burlaste sí de mí y ante el tribunal de Dios tendrás que responder. Señor Jesús, quita de mí este corazón de piedras que. Me va alejando de ti. Señor Jesús, muy pero muy dentro de mí, pon un corazón de carne que de locuras me guarde y no me aparte de ti. Leáñez y Compañía Anónima a presenta De Frente con